leilam tawh hi zong vanlam tawh pai thei phial zong pen 6500 hi na maw. Tua pen hi lam tung leng bem a kipiang ding hi na maw. Tua ding veve bel a za nih bel tung to ai ve maw. A hiang a tua pen kum khat sung tet ta ni na. Kum khat sung suak taktak kiom thei e. Kiom thei la om vel lo. Koi koi pai zong ngah lel. Kap nang sang kah ding leng pen tam bei tek maw. A Malay bek zong hi diploma hong kah ding leng pen kum khat ai le i paina teng sa sa dan maw. I vai teng tel bel 30,000 val maw. Tua zah tung veve. I Kawlgam sum tel le 300 val 400 diktak mah tung ai ciam maw. Hi pen bel a tawm man pen ki mah ong i ding maw. Tua ciang a kum khat sung free ding. Hello. Viva Podcast pan na khat veng muak kik le lo ngei. Ina tuni ina i kikup ding ahi le Journey of Education a cih sung pan ina, tua topic nuai pan ina podcast nei nuam hiang. Ina hi tengah bang hiam cih le Viva Khualzin Lamlak page pan ina, July kha ni 4 ni ina mare Facebook page pan i tin khet ahi Malaysia student visa vai tua i tinna tungtawn ina tu ina Malaysia ang tung thak mi nih om ta ina a sawl lo in zong 29 ni ina i sanggamte i mipihte numei khat hong tung lai ding hi man ina hi vai tawh kisai ina kuate kah huai a bang ci dan bang teng kisam hiam, sum bang zah bei hiam, bang teng chance om hiam cia kipan mare hi ang tung thakte tawh kiho nuam hi man ina hi podcast hong ngai a diak ina sang gam nang a sang kah ding mare a lunggulhte ina hi podcast tawh kisai hong ngaisuk leu cin mare a thu tampi tak tel ding hi uh te ci tua hong zon phapha nuam ing ina, tun zong hong tung thak Lawm Mang Sen hong tung khin i mana ko teng ina kiho nung ei ina, bang ci ding a le pawhpawh papa in mare hong keu hi dan hong ei ci hong gen nuam ing ei le. Ok. Lungdam ei. Lungdam ei. Ok, Mang Sen hun nong piak. Lungdam ei, kei nong tuni sang kah. Tuni sang kah, sang kah na sun ni ve maw. Sun. Nai bang ya sung? Pongman bel nai 1 pan nai 2 i mai. Nai 1 pan nai 2 mare. Ok. Tua le, ok. Na gim hiam maw? Gim luat bel om sam lo. Meileng bel sawt kituang pian ai maw kei omna pan. Lem lele. A yang, sang kah leng. Meileng zong Kawlgam a hi dan te kituang lo i ciang a bel nuam lai ci nei tawm nei nuam lai lele. A yang bel i gim ciang nuam tuan kei maw. Ok. Tua le hi student visa vai ina a masa ina bang teng kisam maw, bang teng kisam hi Malaysia a sang kah thei ding ina ei lam pan ina bang teng nei leng sang kikah thei ding ci khat nang gen thei tam maw? A dika bel hi baya. Na mat kha bel tan 10 on kul maw. Tan 10 on ong sin ong kisam ding. Tua ciang a mat sin ong kisam ding maw. Ciang passport nei kul maw. Passport nei PV kul. Tua zong lem lel maw, PE, PV ci tua pawl ngai na. Tua teng le notary, muyin le notary kisam ding maw. Tua teng pen a dika hi ding na, tua ciang passport man ci khong zong a ning ning kisam ding, tua teng tawh hi mai a dika maw. Ok, ok. Lungdam ei le tua le hi bang ci ding ia, tua khit ciangin ei miten i theih nop phadiak pen mun khat peuh pai ciangin a sum mang sok maw. Sum pen bangzah bei maw, bangzah bei. Tua ciangin bangzah bei ciangin gentehna in a bei khempeuh tuan pai maw, ai kei le bang ci dan a amau na sep zia khat mah de. Tua khat hong hamsan lai cin. A bei khempeuh bel tun kul lo na, a bei tak, a bei vekpi bel hi sang sum kum khat ai maw, kha 6 le kha 6 maw, kha 6 plus kha 6 hi na. Tua kum khat ai le hi ba le i pai nading maw. I pai nading, pai nading teng, visa vai teng a vekpi a. A vekpi a hi tak tun dong a PC maw. Tua pen bel alem 12 i ve maw. Alem 12,000 maw. 12,000 hi na. Tua teng khempeuh a vekpi a pa khin maw. Pa khin. A hiang na ding a ci i laidal teng document teng tawh i piak ding pen a masa amau i a kipat nading pen 3,000 maw. 3,000, alem 3,000. 3,000 tawh. En tua 3,000 tun ding tua ciang document teng khak ding maw. Tua tawh amau hong hihsak hi ve maw. Ok. Ena tua 3,000 i khak khit ciang amau i document teng i vah lai khempeuh khak ina tua sum tawh khak khawmsak ve maw. Tua ciang amau nasep hong kipan ina. Tua le a nasep kipan le i pai theih kikal pen hi i kei bang tua Huiva pan ka tina pen kal thum le kal li cina, no e le ko ba bang ciang, bang a le a sawtna maw a zekai na tua khat. Chin chet ai kipan maw tua dan te pawl. Kal thum le kal li ci hi na. August, August. Kei bang August kha 29 hi ngial dei ve. Tua ka hih hi na maw. Ka pai thei ci ka ngah pen September ni 10 idea, ni 9 idea khawng ai maw. Tua na kal Kal li val ai ve. Kal li val deuh maw. Kal nga khawng ding ai ve maw. Kiza hi mai. Tua le tawm bel hong sawt pian maw, a yang bel nang i siauh le Malay nong pai theih pen ni bangzah khawng a sawt tam? Ka siauh cil pan hi le bel kal nga pan kal guk sung lut de ve. Kha khat le lang maw. Kha khat le lang mang lut to de ve maw. Mang ngak lah pian e. I Kawlgam vai lah i theihsa hi na maw. Bang cih ding cih thei om lo i cia kikhak cip ding maw cih te ciang visit te lah kikhak mahmah laitak i cia. Pai thei mah tam ci dip ko pian e. A yang ngai cih kal nga zah khawng ciang lai hong tung in a tua tua lemsam cih ding hi. Bang a hiang lam khat panin ah hi a dika Malaysia lian bang tua i gam vai hang zongin ah ei bang ci le zong kipai baih nuam ci ni maw, kipai baih nuam in ah a hiang student visa vai leuleu bel a manlang pawl hong suak kik dei maw. Tua dan ci thei ve. Gam dang te khawng tua tua na maw. Gentehna in ah bang ci ding hi a US bang hi leh appointment ngakna tawh. Tua le khat hi mai hi tengah Malay visa leuleu e le i a dika i gam dang bang hi leh student khawng hi US khawng ahi zong Finland a tawmtawm gam dang bang pai ding hi leng pen tanyung a va phi kul mede, appointment va la kul va phi kul in ah tua le hi Malaysia student visa vai le no na pai khau ia tua dan khawng? Tua ci bel om bel lo. Ina vai bel siang mahmah bilbel maw. Hi lam pana senior te khat om ina ei mi mah hi ina maw. Man zong hong hu ina hi lam hong vanpih maw. Tua ina Malaysia tanyung ci khawng a ciang a tuamtuam maw, nang chai tanyung banya ci khawng maw. Pai kul lo. Ina en document teng a kisam teng khak ding ciang a i sum tun ding masa teng maw. Deng pe ding. Tua tua i ngak ding hi mai. Na ngak ding maw ngak lo ding ci bel tawm khat bel ying khong mem maw. Yang ta ngak hi chat mai. Ngak zaw ding thupi. Ina tua na ci dan a bang a le i lai kisam nam thum nam li teng khak maw, tua ciang a sum teng khak i khak khit ciang a mau nang sa ngak hi mai. I si sau ni maw. Ngak hi dian. A tua na le ngak la lai ciang mai. Ci dan bang ci le i Kawlgam bel ding a ci dan a hong sia semsem ci ni, vanleng kuan khong pana buaina tuamtuam om mai ciang a tua hang zong i kawm in ci na. Zong ei mite hi kei na leng zong ina vai thupi khat i le ngak la pha deuh e. I kingak la semsem ci ni maw. A dika bel om hi chat, gam hoih hi bang le bel bangmah ci lo e maw. Tan i cih dan ma ba le i gam la hong lem lo ina vanleng kuan pan cah kik cih khawng maw. Bangmah sisi dang om lo ma, passport in ziau na cah kik ziau cih khawng mai ciam a. Tua vanleng letmat khawng bei lo cih dan khawng om ina. En sum va tun kei ina vanleng letmat bek hi lo sum ding a cih 3000 bang maw. Va tun kei ina vanleng kuan pan cah kik leng ken a din na lo tai cia tua khat bel i dip ko pong maw. Yang a tawpna ding a cih dan a ei lam pan tampi sep kul om lo maw. Ei lam pan kisam teng khak ding mai. Sep kul om ngiat lo a, kisam teng khak ding mai. Ngak ngiungeu ding hi mai na. Tua le hi vanleng kuan pan gentehna ding a bang hi leh visit te bang buai ci ni. Buai khin i ciang a tua le hi teng bang ahi leh nong pai uh ciang ina zong dip ko veve ding ci ni maw. Tua le i Kawlgam vanleng kuan panin a senpi hiam maw, tua ciang ina hi Malaysia immigration a zong a senpi hiam tua khat gen beh lai le cin. Nui phot hiu hiam. Sin dip ko bel dip ko luai ma. A masa teng bel hi a nuai a van apna teng cih khawng, vanleng letmat khekna teng cih khawng pan bel lem ina. Check man lem mahmah ma. Tua ciang check in vanleng kuan sung lut ding ciang wa leisei mun thante pasalte khat dong sim e. A tungah senpi mana cih khawng dong e. Senpi khol lo ci lian ai cia tua pan bel dip bel ko pian e. A yang bel lam khat a ding a ci student tawh pai sapna, sang i sapna om ma. Sang sapna om tua ciang a bang ci a i visa teng banya teng tua ma i lai dal teng bel kim. Tua cia tawm khat bel lungnuam ina kah to photphot. Ina nidang khualzin a pen mah i cih zel dan ma immigration om maw. A nuai pan kah to leng immigration kiphiat ziau na tun tua pan hi nawn lo. Immigration mai a pen palikte le galkapte maw. A diak diak a palikte deuhdeuh maw, bawk thum, bawk nih bawk thum vive lai. Tuate nong khak nong sit. Ina hong en maw, i laital hong en. I kum tawh en pah, i bel kum zong i sang, tawm khat zong hoih bek tai cia. Hoih bek ina, a dih ka ei a pen Manglai lai cia maw. Manglai hi na, oran batayat tampi hi lo na, te mui wen chang lam hi lo na, batayat language ai chang ma. Tua pen amau tantia hong lut pian cih ding ai ve. Hong en hong sit pian. Tua teng tawh hi thei lo ci na, hong zit in a pang hong sam phei. Hong zit, hong zit, bang sang kah ding, banya, banya, ci hong dong ngei ngai. A tua lian laitak a gei a tu, tawm khat zong a tal kolh pian khat in, tawm khat a za lian pian khat in tam a. Uniform silh lo khat in a. Aman bel hong etsak in a tua ciang a. Aman zong hong piak sawm mel lo tam thei khang maw. A ding ciang a, kei la, tu ma kha thum khong a maw. Sengpul lut, song tua pan a Malay lut maw. Nangmah tua i pai na. Tua teng pen passport a record na mai ca. Kei tua lai na pai na, bang ya. Ciah ding hun in ni 7 tam ning ka ci, ni 7 in tam in a tua ciang, ciah ding hun na ciah ing, hi saka record om ci maw. Tua teng in. Lawmpa khat zong pen amah hi Vietnam khong a pai ngei hi na, amah zong tua dan mahmah. Ciah ding hun a ciah i cia tua teng. Dan dan om hi ci ka ci ken uh cia lem ai maw. A dih kah tua tua lem to in a. Tua lo bel amah i sang tua pai hi limlim i cia maw, i dawn dan i siam le thupi. Tua le bel hong paisak. Tua pan bel lem ai maw. Visit lian bang bel pai ngiat, ngah ngiat lo. Ngah ngiat lo hi mai. Ngah ngiat lo i ciang a. Hi na student visa tawh i ciang a hi, hua lam pan a deng a i ci, sang pan a sapna suak ve maw. Sang pan a sapna lai mah hong om a i cia tua tawh pen amau taktak a zong a khak theih ve va ning lampi om lo ci ni. Lam khat a, i lam pan a zong pen i Kawlngam cin i theih dan a. Amau i a ut bang hong cih thei i ciang a, ei lam pan a i dawn theih gige ding maw, i dawn theih gige ding, i dawn siam ding zong thupi ding. Kibia mai. Tua le, Kawlngam vanlengkuan kan ta ci mai o. Ka immigration teng kan ta, senpi ta. Tua le Malaysia immigration ai le bang ci? Malaysia bel lem mahmah leuleu. I tun ciang a, hi tak a, amah Education Malaysia ci, amau counter tatat nom in amau. Tatak ei pai. Tua ciang amau, kei bang le Lian Suan Mang, Lian Suan Mang na ya ci, tua ciang i min dong cia passport lak maw. Lailal teng ngen in a tua tua amau meitu pawlkhat hihsak, lailal pawlkhat vai hawmsak in a tua ciang a. Mah, khual visit dangte i paina counter hi lo maw. Counter a tawpna nih maw, thum maw om ci leng maw. Tua tak a paipi na, tua tak a sang kah ding khempeuh tua pan a lut hi mai. Lem ziau mah tua pan. Lem mahmah le lo tua pan tua ciang a ding a ci. Education Malaysia counter ten hong zui na maw. Tua pan amau hong gensak na hong hihpih maw. Hong ngak, i man hong ngak hi mai mau. Tua dan hi na. Sang kah ding a pai bel tam peuhmah bilbel. Ko kah ding sang hi lian lo zong mah, dam tampi tak. Tua dan om. Ina, a tuin ci leng, a process hong manlang mahmah bilbel sak uh maw, gamdang sang kah ding process manlang. Tua ciang ei mi sungah zong hih sang pen, nang i na muh dan bang hi leh gentehna ina gamdang tu laitak bang pai ding ci ni, gamdang sang kah gentehna US bang ngah ding haksa ci o. Ciang ngah leng zong a teng tampi bei veve pen. Ding a 10000 le 2000 pen, haksa veve ci ni. Haksa veve. A hiang a, gentehna na khangnote bang visit a pai ding ina, ci le zong pai thei tuan lo. Ina leilam tawntung zong, a dik a nasem ding hi masa lo a. A kei le nasem ding veve zong khangnote bang zong, tu laitak bang hi leh leilam tawh pai ding mah le 6500, 5000, 6000 mah bei ciang a hi tengah. Tua le na student visa uh pen, 12000 na piak uh pen, kum bangzah sung a cong uen maw, kum bangzah sung hiam. Tua ciang ina, hih, a nihna pen na sang uh a bang teng sin maw. Tua ciang ina sang pen, sang kah kom, ei mite gamdang a sang kah ciang i lunglut mahmah pen sang kah kom na kisem thei a, hi den ei maw. Sang kah pil nuam lo kuamah om kei, a hiang a pil nop masak sang a sum zong ding a kipai hi zaw pian a ciang US khong, Korea khong, ei zong maw Japan khong. Tua tua kisai ina ding a ci, bang ci ding ia, khangnote bang maw, US lah senpi tuan lote bang hi leh, leilam lah pai le lah, bang ci ding ia, hi teng hong tun uh ciang a, bem a suak mah de. Tua veve hi tengah suak taktak a om thei ding, om ki om thei maw, kipan maw hi student visa tawh, tua dan student visa vai, tawm gen beh le cin. A dik a, ngaihsun pak leng le a haksa maw, 12 bel. Hiang a ding a ci dan a, leilam tawh hi zong, vanlam tawh pai thei phial zong pen, 6000, 6500 hi na maw. Tua pen, hi lam tung leng bem a kipiang ding hi na maw. Tua ding veve bel, a zah nih bel tung to ai ve maw. A hiang a tua pen kum khat sung tet ta ni na. kum khat sung suak taktak kiom thei e. Kiom thei, la om vel lo. Koikoi pai zong ngah lel. Ciang, zum pak leng sang hi tak i tun ciang tun bang mat pung te, passport kiap kha na maw. Tua pen a dang hi lo na amau, immigration te tawh amau na khat ding na, tua takah student pass hong piak ding hi na maw. I passport tungah om lian ding hi na, tua ciang dak khat zong pia e. Tua na passport tawitawi na nong kaisak lo zong, ciang dak khat bek tawh vak leng zong lem mai ta. Tua pen international student khat i tai cia maw. Tua pen lem mahmah cih ding maw. Kum khat sung pen free. Kum khat sung free. Tua le sang tua student pass in bang hamphatna teng pe lai tam maw. A dika bel ding a cih i suahtakna om ding maw. Tua cianga, kha guk zawh cianga, bank account hi, vale, hi dana visit te i a hih theih loh bank account maw, pawlkhat zong kihih thei ding cih dan maw. Malaysia bank account maw, kihong thei. Tua ciang dinga nong dot nasep vai pen, sang naupang ta ciah palam a bel full time bel tuia pia. Na khat lo te maw. A yang part time pen tayawun hi ta maw. A yang lam khat a pen, part time hih kawm tua ciang ei le ei zong i na na i sep kawm theih khawng le bel lem mahmah maw tua bel maw. En siamna nei ding ina i siamna pen na i sep. Work from home cih dan khawng maw ei. Tua dan khat om le lem maw. Tua ciang sang kah dan pen i laibu tawh, thungip tawh i khah nop le ngah, khah nop le ngah lo. Ko bang tu ciangciang laibu zong ball pen zong pua vet lo hi mah hi na. A dikah bel conversation maw, kihona hi na. Lai, tinmung a tungah siaten zong lai at, gen nop teng at, topic khat at, tua pen kikum cih dan hi na maw. Lai i at nop le ngah, i at nop le phamawh lo. Hi na, a dikah pen kihona, communication skill te, tua hi na. Russia cih khawng, Vietnam cih khawng, Germany pan cih khawng maw. German te maw. Cih dan hi na. Tua ciang Sen te tam maw. Tua dan hi na, gamdang mi tampi tawh, awkaih tampi. Ciang siate zong pen mah khat bek hi tuan lo maw, kum khat a khat bek hi lo sia pen. Kal khat maw, kha khat a bangzah maw cih amau kikhel e. Tua hi na, American kam awsuah hong om maw. Tua dan sia hong om. Tua ciang British lam hong om maw. Tua dan hi na, tua ciang a Europe lam te zong om thei cia. Awsuah tampi tak bel kingah ai maw. Tua bel a lemna khat maw. Pawlkhat te a ding bel a deih lohna zong thei. Ang kei personal a bel ken deih zaw maw. Awsuah tampi kithei. Tua ciang minam zong kikim ai cia. Network kinei maw. Tua ciang, ci awkaih tampi ai cia tua pen i bil sung tam kiza ai. A dikah tua dan hi na, sang kah dan lian pen. Lai tawh at ding, i Kawlgam lai, sang kah dan a. Teisuk ding, a kibang si da teisuk ding, lutciat ding cih nam hi lo leuleu na maw. A dikah conversation. Conversation ai cia maw. Tua le subject bang teng om. Subject hi le, subject pen, a dikah pen, Manglai om ni maw. Ciang Malaysian, ciang a Chinese om maw. Tua teng thum pan a i deih khat tel ding. I deih khat tel ding hi ve maw. Nang bang hi nai le Mangpau. A tamzaw bel sang bel Mang tamzaw hi ve. Tua dan hi na. Tua le ni khat nai bangzah sung kah? Ni khat nai khat bek hi mai. Nai khat sung. Nai khat pan nai nih maw, sun nai khat pan nai nih. Nai khat pan nai nih. Tua kal khat a ni li. Ni li. Ni li. Hi na, hi teng bang bel kei bang, nunga Kimnu podcast bawl a zong, a nu le pa tawh kigen pen. Kal khat a nai lang bek sang kah e, i piano maw hi na. Gamdang sang kah pen nai tam nawn lo hi na. I sin sunsun pen lettuih cahcah mare. Tua i sin hi zaw hi na. I mite in bel tawmsak kha ding. A yang a lam khat pan a. Tua le hi teng a ding a i cih, a tawpna kong dot pen a bang a. Sang naupang khat in a gentehna in a hih sang pen i Cawngia lai mah bangin ci ni, i post lai mah bangin a, Taiwan tak a la om thei ding. In a, tua ciang a la na la sem hi dia thei ding. Sang a kah nop sung a, sang a kah nop kei phial a zong kingah cih khat. Ten in a tua ten vai le i, a mai chance mene i suak tak a la om ding, sang la kah lo ding in a na kisem thei hiam maw tua khat. Tua pen bel public a tua i gen hi na maw. A hiang tua pen, ci mai leng. A sangten bel gen ding a sangten bel deih uh lo khol lo thei ding maw. A hiang a, ya ci dan a. Masa ka nipi, thakhat bel dawk zo hamtang leng maw. Va kilak zo hamtang leng maw. Nisimin pai zo leng hoih pen maw. Tua ciangah a kha kik kik te bel kal khat ni khat ni nih cih khawng maw. I hun ngah dan thei maw. Tua ciang nau sungah kha guk zawh khawng bang ciang bang i kah nuam kei zong a dandan zong om thei maw. Lam i om tuaksak la maw. A yang bel ko bel tun kha khat sung hi panin a maw. Tua dan, tua ciang khong gen thei pan ning ka va kei bang. A dik a bel tua kha khat sunga cingpih kah ding hi mai. Tua thupi. A dik a, a thupi na i sia siamahte, i sangate zong i mel dong ong theih zek kul e. Pua vai khat om ina hi le i siamahten hi ka mi hi ci ong ciapteh nading maw. Tua zong bel dawk ngei vet kei leng bel lem lo ding e. Tua khat om maw. Tua bel i ci i theih tek dinga i kigenna hi na maw. Ok. Lungdam e le tua le hi, a diak ina tua i gen dan mah bang ina Kawlgam a om khangnote bang gamdang kipusuak thei nawn lo i ciang mah le tawh. Ina, tua khangnote a ding bang ina le Malaysia pen, leidam tawh i pai veve pen hi student visa kha khat ngak ina pai huai na sa lel hiam maw, gentehna ina a khangto nuam khat a dingin maw. Hi Malay a bang hi le, sep theih tuamtuam om ding ci mai ni. Tua ciang ina lei lamin pai leng zong pen nasep pen i zon ding mahmah le. Van lamin pai ding suak taktak a om. A dik a bel pass khangno i target ding bang ci leng khangno a passport uh siasak nuam lo, siasak nuam lo. Ina gamdang khawng a zinzin nuamte mah le mailam a ngimna tuamtuam a neite a dingin bang e le, hi pen khua un siat sung ina, na la sem kawm ding, sang la kah kawm ding, i passport la si lo ding, tua pen try huai na sa lel hiam a. Tua khat. Tua nong dot khak bel a dik a kei zong ka paina tua maw. Amah i tan 10 ong i hih nak a le kipai thei ciam maw. Lei pan pai leng zong ngan ci a agent a 5500, 6000, 6500 mah bei veve maw. Tua pen hi tak kha khat i om zawh ding tua pen a bei kiukiau lian e. Kiman thei. Bem pan kipan ding lian i ciam maw. Zong bel tampi tak om ang ina zong tua ci ci pah tuan lo maw, kiman pah tuan lo hiang. Tuam khat suak taktak kiom tuan lo e. Ina dinga i cih bangma, na cih bangma. Ei pen i passport sisak nuam lo e. Khangno khat, tawm khat, uk zong kihau ina. Tulung ciang hi vavana a om nai luang uk kihau ina. Mailamah i ngaihsut tampi tak om ahi ciam maw. Khual khawng zong zin nuam ci khawng, gam tuamtuam a pai nuam ci khawng mah i ciam maw. Tak a ei bem lian pen leng pen hong lem nawn lo e. A dik a tua hang i mai kei bang maw. Ina, ninga, patai cih dana haksa bel haksa kisa maw. Zong bel tam ina. A hiang a, mailam saupi et tak ciang a, passport a sih ding kilau e. Tua hi mai a dik a maw. Tua ina, pai huai maw ci leng. Tan 10 ong i hih a, i hih nak le pen tua kipai thei maw ka hih ciang a, hanciamte tan pai leng pen hi lamah suak taktak kiom thei ciam maw. Tua pen pai huai sa mai ing kei bang maw. Tua lo bel tel ding lampi tak om maw, hi tak a pai nading bem a dong om thei ciang a, lamdang pan zong pai thei om. A hiang a visit pen tu laitak tua a lamdang hi visit pen lem lo hi ciam maw. Tua kha khat bang ngak ina, thei hun takin pai, sangte sapna tawh pai kingkeng cih dan maw. Suak taktak a om leng bel lem ahi maw. Tua tak hoih pen ni maw, tel nading. Ei a ding lampi om pen sak ve maw. Gentehna US bang pen i siau hang a kingah khin lo lai maw, za a 10 in zong ngah zo lo ina. I sum la bei veve. Tua veve pen i bang, i bang chance tam ahi ciam a ngah nading. Ahi cia. Tua hi na, a hi thei le bang, kei bang, a khangto nuam le gamdang a sang kah nuam. A dik a Kawlgam a zong om ding haksa sa maw. I tu laitak khun, tua dan, tua dan, i cite bang hi le bel. Malay pen, a hun zong pen, kha khat ahi ciang a, ngak lawmpa bang a sawt kik pen hong suak ina, tua zong pen kha khat. Kal nga. Kal nga khawng hi na. Kal le nipi khat khawng. Tua hi na bang ci ding hi a. A mal, a kai pen zong hi dan suak ai ciang mah le. Hanciam ina hi pak leng zong. Tua pen ei a ding chance tampi om ding hi cih pen ken zong hawm sawn nuam ing ina hi pen. Huiva khualzin lamlak mah pana i tina hi mah bang ina. A diak ina kei bang bel ka deihsak pen. Mi kim sang ina, tan 10 ong ding ina, a passport uh sisak nuam lo ina, a gam ngimna sangpipi a neite mah le mailam a masuan zop ding a neite bang hi le, immigration ah i khut ma pen a om ngiat lo nading mate, hi tengah pai ding inah checking nawn lo cihte sang inah mailam ah masuan tampi a zom nuamte a ding inah day one takah hi teng om ding inah, day one tak mah a na i sep theih nading mate, tua dan i gamtat nading pen kei bang thupi sang. Tua ciangin a ding a hamphatna i cih pen, a sangten zong bel hong gen nuam kei in cina, zong gen ngam kei in cina, ahi pen kha khat i kah khit ciangah pen en inah hanciam ding inah na kisem thei ci ni, na kisem thei. A diak inah bang mi kiang nasep sang inah nang bang kupai nasep mate siamna khat nei le cin full time ah sem thei mawk na hi ve tua pen. Full time ah nang sem hi diat thei na hi ciangah kimat khian in la om lo. Tua ciangah na sangkah sungah pen nang zin suk zin to thei, gentehna Vietnam, Singapore khawng maw, sum na neih nak le nang zin kawikawi thei. Inah a diak inah student visa ngakte a ding bang mate, a ngakte a ding bang pen Malaysia hi tawng pai ding inah, Vietnam ah ahi Cambodia khat vei va siau leng pen teng kha bang ci ni, a sum i bang hi leh a teng za kim mah bei ci ni, i na khat pen. A hiang hih leuleu ah tua zah i bei veve pen mate, tua zah i bei veve pen Malaysia a teacher mahmah mate, teacher mahmah khat a va pai ding inah tua teng pan inah nasep kawm le student hih kawm ding inah tua i sum ngahte tawh US visa pen kitry kawmkawm thei sak ve maw. Vietnam khawng appointment va la ding inah i ngah hun a va pai ding inah va phi ding, i ngah leh pai ziau ding. I gen nop ah Kawlgam ah hi leh nasep om lo i ciangah maw, i ngak kawm a pen i hun teng a bei. Tua veve i ngak veve pen Malay a nasep kawm a le student visa tawh ngak ding inah tua kawm a Singapore ah tanyung va lut ding maw, tanyung lut ding tuamtuam a mate, va pai kawikawi ding inah tua kawm inah hih Malaysia visa bang try leng kei bang deihsak maw. Inah a sum bel 12,000 kim bei mah e, tua inah tam a bei ding tawh kibang na pen na suahtakna le mailam a na ngimna, ya lawmpa in genna bang inah amah zong mailam a ngimnate a ngaihsut mana pen hih, bang ci ding ia, 12,000 pen a bei ngam ci ni. Tua hi kei le zong haksa veve ci ni maw. A hiang a ding a khualzinna tuamtuam le vision sangpi ni i ciangah tua a passport pen a sih ding ut lo a i ciangah hih pen, bang ci ding, khat i deih le khat i piak khiat kul a i ciang mate. Tua tawng pai hi na, hih tengah video ngen khate zong Kawlgam a om lai, sanggamte zong inah, melte, u le naute, lawm lunggualte, mipihte inah hih dan chance om hi. Tua ahih manin ah tuni a mi nih hong tung khin ta hi, mi khat a zong 29 ni ciang tung ding hi. Tua ahih manin ah Taiwan takin om inah, na sem inah, mailam ah na ngimna tupnate pen na sep hi diat theih nading inah, tu laitakin na kipat nang Kawlgam ah haksa hi leh Malaysia ah a chisa inla, maban zom lecin cih kei mimal in zong, Huiva khualzin lamlak pan mate, i Huiva community nuai ah a om Huiva khualzin lamlak pan a i nasep khat ahih mah bangin tua pen zong hong hawmsan phapha nuam ing inah. Tua ahih manin ah ya, lawmpa inah, lawm Mang Sen in zong aman mipite tung ai zong mate, tuni hong ngai education lam tawh kisai hong ngai, bang a leh hih hong en khate tungah kammal khat kammal nih mate, tua dan tua dan hi, kipan chance bang teng om hia, kipan mate ama i hong deihsakna kammal khat kammal nih hong hawmsan inla tua podcast pen tua khit ciang kei tawm hong pau ning, podcast a khawl bawl hi leng maw. Ngai cih dan a, gapnang sang kah ding leng pen tam bei tek maw. A Malay bek zong hih diploma hong kah ding leng pen kum khat ai le paina teng sa dan maw. I vai teng tel bel 300 val, sorry, 3,000 val, 30,000 val maw. Tua zah tung veve. I Kawlgam sum tel le 300 val, 400 diktak mah tung aih ciam maw. Hih pen bel a tawm man pen ki mah hong hi ding maw. Tua ciangah kum khat sung free ding. Hi na. Tua hi ciangah Kawlgam ah linglawng patau veve a i om. Tua ciangah visit la kingah tuan lo ahih ciangah gamdang i pusuak nading, a dihkah Malaysia lamah i pusuak nadingah i tel theih pen lawse hih i mai mah hoih pen i mai hi. Tua hi ciangah i uk a le pen, i ut a le, i uk a le kah theih maw. Tua ciangah hih hong kahte lakah pen mah Sengam hong pan pen IELTS phi ding ngiat a hong kah zong om e taka. Lama class tampi tak om e. Ei a pen a sang kah ding lian sanga Taiwan a om nading i deih mana hi na, a tawm pen i joy hi na maw. Amau hi lama class tampi tak om e. A pil nuam taktak te hong kah huai lai maw. IELTS zong joy thei maw. Tua dan advance zong joy thei. Cih dan maw. Tua hi cianga tel ding tampi tak om. Ina budget pen hi na tua pen i lunggulh a le ngaihsut nadingah om maw. Tua hi na. Tua hi lo dia. Tua dan hi. Ok. Deihsak ing maw, kei bang. Ok. Lungdam ei, ina, tuni hun nong pia mah dei ya, Lam Mang Sen tungah zong lungdam mahmah hang ina. hong pai thei lo zong lawm Ta Lal maw, Ta Lal zong amau hong pai khawm hi in ah, tua ciang hong pai ding khat zong om in ah, tua mah bangin ah, dia i gen teng gen kik kik hi leng, hih chance om hi maw, ei a dingin i khut sungah tu laitak Kawlgam mite a dingin ah maw, in ah Kawlte a pai tam lo khin ta hi maw, hih a tuamtuam education tuamtuam a pai om tampi om khin ta hi. Ei mite pen kizekai lo mahmah ci ni. In ah pawlkhat pen a kisik ka theih pen, siavuan suak nuam in ah, a hiang ah visa siau, US visa siau thum vei li vei kia. A hiang ah ngah nawn lo i ciang Malay pen leilam tawh na pai e. Ai kei leh vanlam tawh pai in ah, a passport sia i ciang tun bangmah bangmah student visa a siau kik nuam zong a, koi koi a pai nuam zong ngah nawn lo. Kum 5 sung ngah nawn lo ding hi photphot ai ciang a. In ah tuate a ding bang pen amau bang hih vai a om ciang a pen hong ho ngaungau ci ni, ka kingah thei lai dia, lampi om dia ci. Om nawn lo, kisik mahmah i ciangin a nu le pa a mukhate zongin ah, sang naupangte a mukhate zong tu laitak a na ut pen a senpi nai kei leh, mede US na pai a senpi nai kei leh, Korea na try a senpi nai kei leh, Malaysia hong try phot in la. Tua panin ah na ngak kawm in ah, hih teng a na sem kawm leh, Kawlgam panin ah mun khat a kihepna kawm ahi zong mede. Tua danin ah, i tate ahi zongin ah, ei mahmah ahi zongin ah, hih pen i gel ding kei bang thupi sa ing maw. Ei a ding hih lampi bek om hi maw, te UN i pai nadingin lampi bek om ahih manin ah, ding a cih danin ah sang naupang khat a ding US bang hi leh kum khat in ah tua zah kim mah bei veve mede. A dik a i mite gam na sang kah pen ding a i gen dan mah bang a, i pil nuam lo hi khang. Pilna la kawm a sum zong kawm theih ci beh ei mite ngimna hi mah bangin ah sum zong la kawm thei ding hi man mede. Tua pen sum la zong kawm thei ding, pilna la ngah ding cih pen ei a ding hih chance om hi. Sang naupang hih student visa a siau ngeite in ah 10,000-20,000 mede, Kawlgam sum in ah teng 100 le teng 30 kim a bei pen, tawmsa mahmah ding hi maw, tawmsa mahmah ding hi, sang a siau ngeite a dingin mede. In ah a sum in bel tam hi, a hiang in ah gam dang sang kah theih nadingin ah kum khat a hih zah cih pen, kitan lel hi maw, cih pen hong gen phapha nuam ing in ah. A lunglut in om le zong, hih Viva community, hih Viva CDC page pan ahi zong, WhatsApp pan ahi zongin ah, a diakin ah i post in ah hih Viva khualzin lamlak panin ah, kidong thei lai hi mede, kikan thei lai hi cih zong gen phapha nuam ing. Hun lap lai hi cih hong gen phapha ing. In ah, a vai khempeuh pen ko Viva khualzin lamlak panin zong hong vaihawmpih thei ding hi ung cih hong gen phapha ing ei leh. In ah tuni i kiholimna in ah pawlkhat a dingin ah, mi kim a ding kei zongin ah gamdang a, a nu le pa om, u le nau om ten Kawlgam a i sanggamte, a vei zaw deuhte in ah, a kisam kha tam maw cih tawh hih podcast zong bawl ka hih manin ah, khalin phattuamna ngah ding zong lamen ing in ah, tuni kiholimna hih ciang tawh a khawl bawl hi nung in ah, mailam ah zong hih education lam tawh kisai mede, holimna pen a banban hong nei toto ding hi ung cih, hong gen phapha ung. Tua ahih manin ah hong etsak khempeuh tawh lungdam mahmah ung cih hong gen phapha ung ei leh, mai podcast ah kimu kik ni leh. Lungdam mahmah ei. Lungdam ei leh. Ok, lungdam ei.